Әлеге хужалыкка, конечно, әти белән әни инде. Әти 91 елны башлады хужалыкны. Безнең хужалык Башкириядә ин беренче юридически зарегистрированный крестьянский фермерский хозяйство. Безгә уже 30 ел почти була инде. Без һаман да крестьянское фермерское хозяйство патриотично, не изменяя этой формы собственности. Хәзер бит кешеләр или эпешник, или лекем булдылар. Но әнкәйсез булмый инде ул. Әнкәй мин теге үсеп карап, теге яшәп истә бит инде бөтен әйберләр. Теге ничек әнкәй хуҗалыкны алып барды. И вот без теге хуҗалыкны башлаганда инде 17 кеше башлады безнең белән бергә. 17 кеше. 17 кеше КФХ-ларны оформили. Эти как раз ул шакта председатель ассоциации крестьянских фермерских хозяйств. Вообще крестьянских фермерских хозяйств шундай понятие Башкортстанга ул китерде. Вот. Ул башлады аларны. Вот. Бойтак бөтен районга инде шул виш кемгә тарашып виш башлап бирде. Нума 17 кешедән бүгенге көнне без бер үзебез калдык. Менә хәзер мине үземә 30 яшь була бит инде. Мин бит инде уже авыл хуҗалыгында бит инде гомер буе бит инде. Авыл хуҗалыкның эштән беләм. Биш бөтен фикерләрем белән. Авылда җирдә эшли торган кешеләр биттеләр алар. Биттеләр. Яшьләргә бик кирәкми. Яшьләр бөтенсе шәһәргә кошалар. Мин мәктәпне беткәндә институтка барганда мин 2 ел интегеп йөрдем. Мин үләм, кайтасы килә минем авылга, мин үләм. Институтны мин дөресен әйткәндә дипломны биргәндә, безнең дипломны биргәндә, мин бармадым аларга. Мин авылда пешән урайдым уже. Шәһәргә минем белмим, әйтсәләр генә или отабыз, или күчәсең. Вот шул чакта гына может инде и то күчәрмен. И то минем бер яраткан шәһәр, ул сезнең Альметьевск. Минем потому что бер туган абый анда яши. Ул нык зур специалист авыл хуҗалыгында, конкретно коневодство, конкретно спортивное коневодство. Оның кебек специалистлар Ресейдә, даже бер кулда бармаклары җитә. Ондай специалистларны сонарга. Вот. Безнең республика, урысча әйткәндә, как бы прискорбно это не звучало, бер заман бар шундый. Не ценили специалистов. Беркемгә дә кирәкми иде. Мин беләм, безнең республикада мин 2 кеше беләм ондай специалист, шундый көчле специалистларның. Икесе дә, берсе Австралиядә, берсе Татарстанда. Вот. Бүгенге көнне син әллә нинди акча бир аларга, кайтмашыклар. Мин бәләкәй шокта идем әле ул. Шул тикле ачу килде минем. Мин тада минем бер 13 яшь булгандыр онда. Әйти Татарстанга кошыга әле. Бер заман бар шундай дөресен әйткәндә. Потому что настолько ачу килгән. Теге басуга чыгасың, эшләп булмый. Киләләр, басуларын. Бер заман безнең бер басу виш отобрали. Хәзер инде әйтәм бит, лом белән койрып алмаслар. Хәзер без уже тамыр монда әйбәт җип бердек. Җирләр Аллага шөкер бар. Җәнлек отлар, безнең бит инде основной отлар бит инде. Безнең икенче бизнес бер нинди юк. Без отлар белән яшибез. Без сыер, сарык тотабыз, болан тотабыз. Ойга хәтле биш бар безнең. Нык көчле кошларны тотабыз. Ни дигән кош бездә юк. Павлиннан башлап, кыр үрдәгенә битеп, теге күркәләр. Безнең направление кошларда инде, безнең виштәге эко направление. Без инкубаторные всякие ит ошамыйбыз бер кошанда. Безгә часто сорау бирәләр. Вот, сез күрәкмәсезме конкуренцияны? Теге. Но без әти белән моны уверены, что безгә конкуренция от токымында. Безгә конкуренция әле бер 100-200 ел беркемдә не сможет составить. Безнең атлар башкорт токымлы атлары. Вот. Аборигенный башкорт токымлы атлары безнең эксклюзивный атлар. Монда генә ат түгел. Безнең атлар согласно исследованиям Европейского института, двух институтов, ведущих, это Бонн и Кембридж, есть официальный документ шунарга. Безнең атларның геналары бүгенге көнгә 4000 ел электен барып җиткән. То есть археологические раскопкалар, онда бар отдел, который коневодствоны бүтән мирда карыйлар. И олар бездән син киттеләр Казахстанга, Монголияга, Киргизиягә. Менә мин теге минем истә
теге біз бітін сөйлешеміз. Конкретно ученыйлар не ikisi de поляги. Вот. Урысша енді кекеребе көре сөйлешелері ныккайны. Но мен точно білем, бізден олар Монголияға туптуру тортылар. Казахстан, Монголия, Киргизия. Олар бізге келділер де енді шул ДНК анализларын отлардан олдылар да кеттілер. Біз ұныттық та оларны. Bir yıldan келе, оларның постановление. Ну, онда yazılgan, ну, олар оптырадылар енді. Олар шолтыраттылар, аны, нешіксің, бүтін дүнияда онда yok. Нешіксің сізде, онда отлар сізде. Біздің отлар бик көп тайналар хранить етеді. Онсын біз әйті бітірелмейбіз. Ол потому что, ну, теге, бүтін кішіге әйте тұрған сөз түгілу. Но бүтін кіші уже, бүгінгі күнде в НИИК, главная структура по коневодству, в НИИК, Рязанский, в НИИК, олар признали, что біздің отлар есть генетические ресурсы России и стран СНГ. То есть здесь собрана вся генетическая мощь аборигенных лошадей, которая, ее нет больше нигде. Татар отлары башкұрт отларынан менім үшін. Но ойырмасы нәзік ұрынларда ғана. Ол теге оңнаған кіші оңны, оңнамаған бары-бір оңнамай. Оңнамаған кішіге әйтіп бұлай енді, түсі білен. Табиғат нәрсе айтты. Табиғатның бірінші правиласы енді, побеждает сильнейший. Дұрыс мı? Вот. Мен дұрысын еткенде, за естественный отбор. То есть, мен, может, қазір кота, кімгедір кота деп, теге, құлақны кесешек, бұл сөз. Но мен сторонник теге, мына, туа бит көлікай, теге, слабый, теге, яшаса келемеген көлікайлы. Мен дұрысын еткенде, нық сирек үзімні иногда заставляем шу көлікайны оякка бастырға. Потому что менің бірінші правило побеждает сильнейший. И естественный отбор – это самая лучшая селекция. Оттар, когда біздің әзі, да, там, ез бош, езілі бош, когда ондай теге вақытта, да, теге, әлі, когда генетика была не в совершенстве, будем так говорить, порода, бюрелер ошылары. Постоянно біз теге зыянлары нық көп келді бюренің. Ойу, біздің борай бір бие ойудан теге кыне алып исен қалғаны. Теге, бір 5 кило пұтларынан итлері жетмейді оны. Но исен қалды, уланнан әлі бір 5 күлін берді ол. Шул бие қортай білді ол дұрсын өткенде. Бір әбегіне бір қорт бие еді шындай. Но ол бет, әйтен бет, ол ма тәбеге. Бір күнде может ойу жеңерге, бір күнде оты жеңе. Бар, онда біз дұрыс әйтесін, дұрыс теге оны есепке алдың. Біз урманда яшайбыз, біз придурали. Біз Уралда түгел, тоуларда жеңілдерек. Онда теге жәнік мигрирующий. Біз бетінде, біз теге самый ұясы. Бізде бітін нәрсе бар. Ресейде ненде жәнілік бар, виш бізде бар. Вот, виш бар. Особенно хищныйлар енді. Түркеден башлап, енотовы еттен башлап, енді виш ойуға қадары виш бар біздің. Біздің бітінде ненде, так скажем, фишка, модна айтыр фишка. Мана койда көргенігіз бар, 1000-нен артық баш, шул күтуіде бір 100 ойгыр, бірге ерігенде. И бір суғышмайда, бірсі де теге шинамайда. Бұл бит опять особенность, породная особенность, мана олар бірге могут ерген. Это же интеллектуально. Это же не просто так, теге оларның бірге жейдің и бірге ерді. И бірге еремеген ол сен бірге жей, ол 5 минуттан пық торалада қоя кере. Ona көріп тұрасың, да? Ona 1000-нен артық баш, бірге ерелер. Ол қожалың министр қонаққа келген енді тоже шул. Кавказдан кішілер кетерген енді. Олар да отлар білен шүңілден. Ол айты, если я где скажу, что я видел такой, мне просто не поверят. Вот. Потому что оңнаған кіші, мына от білен шүңірленген кіші. Мына көрсе, ол оптары. Нешеге олай. Шының үшін оларына бір ненде ойуда ол алмай, бір ненде бүреде ол алмай. Олар командой собираются, олар ою шықса, такой фитиль ему там запалят, что ою пятки сверкать будут. Біз отлар білен яшайбыз, отлар турында нық көп сөйлеп болған. Шының үшін виш айтып болмай жегетлер. Сіз вақыт табығыз тоғын, келдірсіз,
и тогын бір нәрселерін фикірлерін сөйлерім.